testa, Matteo. È dentro lì? Bello. Bene. Fabio! Rache, più stretta, Rache, più stretta! Miki, stringi, Miki! Oh! Vai, Vale! Siamo giù, siamo giù! Congiunti, congiunti, facile! È lì, eh! Sì, Giovi!